Langthasa. I'm from Manja, Karbi Anglong. Kardom, nemen ke Mirlon Ronghangpi, neke Parokha pen. Hi, my name is Mana Rongpipi and I'm all the way from Hamren, West Karbi Anglong. Kardom don marli, lasi labang athon ta neli student lo, neli alongsi cake nangcharli aphan kevang. Lasi nanglitum kadokave ta chini-i hurlo don marli, la neli kaningjever kaita non kevangji 2 of March arni neli cake class biponji pu Dokmoka. Lasi komat ma amen name registration nangchethap thelang atum, nanghuri-ik daprang oi, athema arni ta nangkelelo, apor ta avelo mati di. So those who are interested, please contact me, ne a number ta nangpi-ik ra nanglitum aphan. So see you soon Dokmoka, bye bye, kardom. Hello, and kardom Dokmoka, neli him mate cake kasemar abangpi, neli men Samia Nima Rongpipi, lasi neli methang aphan cake artist pusi chipudam, lapen nelitum ahin pen aningkanvang ta cake class mate cake workshop abang biponbom, lasi penang lethot ta cake workshop abang biponthuji. Cake workshop kepiponji adim mate venue labang ke Dokmoka Meet Master Dance Academy, la KSA office alongsi biponji. Lasi la non kevangji 2nd of March, Sunday arnisi cake workshop abang ke biponthuji. Lapen kepangchengponji apor labang ke adap porphai 10 lapen aningkan kangsam porphai 3 an. Name registration abang kechengponbomlo, kechengsi labang ke pini 10th of January pen kejutsi registration lake 28th of February ansi ingtonponpo. Amen kachethap lapen name registration fee lake 500 anvet, lapen angton details kenji aphan nanglitum la aber kipi a number along nang contact-ik damnoi, 7896980240, laso number along nanglitum nang contact-iklo pulote angton details pen longpon. Those who are interested, la cake workshop kecharliji ninghang atum prapjin pen la aber kipi a number along nelitum aphan WhatsApp or nang contact-ik damnoi. So 2nd of March, see you soon Dokmoka, lasi laso arni kadokave ta chetonglonang. Bye bye. Keep watching my video. Kardom. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum joan. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen non mat nelitum kedo abang ke, ladak abang ke Diphu rongsopi, mate ladak ke cake corner, cake corner buli. The Cake Corner. The Cake Corner pulote ilitum kachinghon nai ilitum angjirlo. Alangli ke multi talented, alangli ke anchor klemklem, alangli ke film society along kachepadukdun abangpi, Lamarjan along sitame chepadukver. Alangli ke penang an Nunlam Temu along sitame alangli ke chepaduk nai abangpi lo, alangli ta inutlo. KCS along kachepadukpik. Lapen ke hem kelang, hem sitame alangsi ahem aripi ateng lo, alanglisi penang an di, hem pen loksi alangli ason ason kecho ahormu selampo, online pen jorpo. Lapen ke hem pen loksi bakery ingpuponsi lockdown ahut, penang an alangli labangso business non abang ke dak, ahem pen angtan sitame dak alangli dak kula sitame ingpuponlo, lapen alangli ke non kematha mepik, alangli ke non kaprek kaprek adim along damsi, labangso cake kaselampon nangji, a class sitame thanponlo. Laso alam aputhak alangli pen le ilitum chingki sitame puang bang ya. Kardom, neli men Samia Nima Rongpipi, neli lalo pong pen kethan-ik bangpo, ili ta kethan, neli cake kesemar abangpi. Lasi, neli cake kesemar tang, neli ke home baker hedi, neli ke lapu bang ason, kulat thepikpik bang keplang atum ason bang kali he, neli bang ke home bakers, neli ningkan pho bak dolo hedi, cake kesemar tang. Lasi non bang ke neli non la non kevangji he. 2 of March arni neli ta kamatha bom cake workshop biponji pu la. Oh, Dokmoka. Cake workshop. Yes. Oh, wow. Cake workshop biponji pu jalo. Lasi student ke, kong-o pusitame ba inut banghini ba pusitame neli bang dampo than dampo. Athema non kecheng lang mati di neli ta. Lasi lapu video pen neli hadak, mane kosonlo ko la cake lahai kasemar lahai koson sonsi kethan ma di lahai class bang ke neli hadak mane continue kuri damverpo. Non laso year pusi lasi neli chengponbom. Ahok lo neli, masa pu kethanpon itu. Cake pu ahormu ke asitin occasion alongsi nangdun, birth anniversary, konane KSA birth anniversary, kopine, Karbi Cultural Society birth anniversary punon, ilitum osomar birthday punon, ilitum happy anniversary punon, asitin along ilitum Christmas, Happy New Year. Non angbong along ke la Roy Bakery, la Roy Bakery pen hedi Christmas ahut, 2 lakhs, 3 lakhs an alanglitum income kam. Alam bang ilitum mathadun krang. Sitame laso business an ali do. Anke lake season pupe lake arnivangsi di birthday celebration. Lasi labangso class alangli, kebi ponji abang ke mepik alam lo, lapen kosonson lo na ke preparation abang ke non. Neli preparation abang ke neli ini Diphu along abang ke class bi pon dolo he. Amat sita neli abang ke la arok hedi akehelo pen ke abang atum he latum dokok, halatum kasiksak dokok ke akehelo Diphu an ke kedo thai ave, pu lason son problem thai do hedi amat neli abang mathalo la mane akaprek arong tin dampo hedi neli abang mane thandamji lasi non kechengsi abang ke Dongmukak he chengponpo. Oh. La PO pen neli Dongka ta thandamji lapen Hamren na pen he damji. Wow. Lalo. Mepik lo. Lasi lalo mane bang atum ason ador keso pu bang pu pen neli ador jumhet pensi. Mane neli arleng mane kita cherap lo. Cherap asonsi neli hedi nane class pai thandamji pu jalo. Oh, te ladak kopi pi cake ma dak ke? Oh, ladak abang ke ini ke la. Labang ni. Oh. Labang ke neli vanilla he, cake kasemar ini, Labang, no? Jo. Mane mix do dak cake la vanilla pen la butterscotch ne jalo hala. Yummy, yummy. Yummy, yummy jalo. Oh, ante labang ke. Laso cake abang ke isi cuteness do ma, cute. Cuteness mane lake ini bento cake pu he laphan ke. Oh. Mane laso bento cake ke la adhok atum hedi, mane lalo adhok atum ke lason effort un-edet atum ta dodo mati di. Oh, lake. Lasi la asoso amount pen lo, asoso ador ke kom pen tang la. Oh. Di. Oh. Adhok atum ke bang mane amethang own choices dodo mati, adhok atum ke lason ni aning hang lo seta adhok atum hedi lason cute lake cute o mati ke lang. Cute o, cute o lang. Lalo. Cute o. Cute pi kan. Bento cake. Bento cake mane? La Japan along lahai ke mane pini o mane chethang o bang halatum hadak asor Japan pensi ke pini along ke Korean atum lahai atum nong ke, non along ke movies lahai lang mane di influence un lapu lahai bento cake pu lahai. Non chethang o lo di ta nong atum so mane. Ke lahai hai ke pisi lo. Lahai bang cupcakes. Cupcakes. Lake ready made neli cupcakes jordun dun hedi. Labang ador kom lo around 50 rupees pisi lason a-system. Oh. Adok cho-o un-e dun kan hedi. Oh. Ante la nangli metu lo ante non kevangji? Non kevangji la 2 of March kong pen neli nangthanbomlo. 2 of March hedi Dongmukak, Dongmukak. Dongmukak ma. Oh. Pini Meet Master Dance Academy, halaso ta studio do, KSA office ko pudam dam. Lasi haladak si neli room kensi haladak ke class abang thandampo. Oh. Non pu ke apor monit, than. Oh, apor abang ke adap aphrang porphai kep pen arni kangsam porphai kethom ba baji phli an he. Te an si koson pangthom admission aphan? Admission abang ke la non registration abang chengbomlo hedi. Oh. Neli ta non la KYF ajoine sob ta busy la ma he la an concentrate pi-o longledetlo seta non registration abang ke chupe chengbomlo la KYF aphan abang si. Lasi non KYF, sorry, I mean non registration abang ke 28 ba last 1 month hedi neli padoponpo. Lapen 2 arni abang ke direct class dophitpo. Lasi registration abang ke la mama 28 1 an ke pini atum aphan ansi enchot, enponchotpo. Oh, je la, oh, koran lo le, oh, lake ni registration. Oh, registration abang ke 500 lo he, oh, anam abang ke, lapen mane fee course abang ke 3500. Oh, acha, acha. Lalo. Course abang ke? Oh, a course. Mane whole course lo dak kethan lapji. Oh. Like, cake do-o mati di, flavor hela do-o, lapen, like, koson a-design lahai, cake lahai, rose piping skills lahai hedi. Oh. Lalo, kaprek kaprek flavor lahai thandampo, doll cake tame, wedding cake lahai, everything thanpon lapu mane. Oh. Lalo. Mepik alam ya. Ante non nangkeleji March di? March 2 lo nangkele lo. March 2 lo, pini abang ke ko-an lo, 26 lo mati di. 26. Irui ta avelo, lasi nanglitum aning kehang atum jongsi ma'am aphan contact ji pute contact tame, tame registration, online registration abang do-etlo ta ho. Halatum abangpi abangphu atum si abang non cake a-class abang ke non Dongmukak alongsi thanponpo. Lason athak si ke alangli kaprek kaprek adim nang ta kethan damji aphansi chesikbomlo, lasi nanglitum peder dipin pen labangso business tame nangtum rong